Naimbag nga orasyo papagayam, dahito tigayam yun ni Jenna Almoite, ang mga kakam, akas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti drama tayo itak at part 3 compilation ti drama amanang biyanang. Ngamsak may na, hello mampay kadami ko charito, dita California, USA, ni Grace Navarro, dita Toronto, Canada, ni Jenny Love, JGB, ni Rofel Lardizabal, always listening from Kuwait City, from Cabarugis, Quirino Province. Konana, kani Ursula Lansang, dita Tarlac City. Hindi nga rudan danggan, ti part 3 compilation, ti drama Amanang Biyana. Naimbag nga orasyo papagayam, surat ni pagayam tayo naglingad, itinagan na kiko, tintay drama ita. Dear Manang Biyanang, at daw gali ka toksik iti kalabas. Siyak tay bagbagada abatugan, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, nagmayat ti aginat no kasto yung kariring. Ay na. Ay, mabisinak pa yung din ah. Ay na. Ay. Nay, awan mo timasid ah. Inapuilat adda dito eh. Ay, jaski mo dagito yung kabalay. Awan pa'y ganas mga dakabalay. Anya ba daytan, Kiko? Kasanaw, di kay pa agibati mo titimasid ah. Ririingan na kay te pandangan, ngam di ka mamariing. Awan pa'y panangisaki yung muti kabalay yung ay. Manglukat ka na iti dilata dita. Makaumat ti dilata. Mangluto kay man iti masida. Tay tuloy ko ti maturog. Ringendak to no nalutaw. Ay unay kamitan, Kiko. Ultimo si daam di mo pa'y mailuto. Ay, unay yan dayta kinasadot mo. Grabe mo ti kinasadot dyan, naktalakay. Kahit inlutwa manan iti sidain na. Agad, kapilitan Tano, jak ilutwan. Agungat mo. Ay, anyan aya. Ruamom tumod nga men. Di ka baybayan? Agungat mat nga roon, no jak tong palan ti kayat na. Ang bumbatan ti ugali jay inauna nga anak ta. Talaga akas jay ti ugali ti sadot, bakay? Ay, Baybayam nga min na. Taiso ti agluto iti kanin na. Basit labog kaw na. Agbutan kamot adagosain. Kasadong agnakam no panuynuyan mo tikas di nga ugali na. Alaman? Anya mo dagituyan na wara? Duna! apay ka di, Uncle? Ikataman na kito yayayan mo rito eh. Nakawarwara dito balay. Wan, Uncle? Intun mo minsan, di mo iwara dagito dito'y salas. Wan, Anay ko, tila payag ko, Uncle. Yung lapigusan, nagsakit. Wulwul ka nga min nga ubing. Imala ka kadagiti, dadakkel mo, wulwul. Uncle? Ala, darasam nga urnusin na kita. Tapno jak ibasura. Wan, Uncle. Urno sa kon. Anya kamutan manong Kiko. Jak tupay kabilan ti anak ko. Si kamat ti makakaada namang kabkabil kan kuana. Isuan na tangkan ti ulo na ata diyo amo disiplinahan ti anak yaw. Saan matanatangkan ti ulo na? Na, talaga di mo kayat nga isuro ti anak mo niya. Ikalintagam ti madingan aramidin na. Manong, Ay, no kasta diyo kayat ti paisuro ti anak yaw. Nasaysaya atla, sumina kayo ti pagnaidan. anya? Hoy, Kiko! Agreeing ka man! Hoy! Apayaya nanang. Una yun ti kastala nga man nakaturog. Nakanganga kang agrurok. Sana ka nga to ti may sasakam. Apayaya. Istorbo kayo iti pan naturog mo. Unay matan ti kasta posturaam. Nagalas na itsuram di ta nakaturog. Apayaya. Ring kayo aring. Kasano, nakasapsapa pa'y laang, ngamat maturog ka manan. Di ka pa'y tumulong ba't ka nagiti trabaho dito'y balay. Unoy jay talon la kuma. Bad trip kayo diti kastoy. Ultima agluto, di ka pa'y makaluto mat. Diyan nga rin mo tagluto. Ay na, Kiko aya. Laklakayan kan ngam di mo pa'y lamot agluto. Kasano no mga asawa kantun. Ay, jak to mga asawa. Tasakit ti ulo dahi ta.
mga sawa ka kidin. Tapno masursurom tagtrabaho. Nadar ka ngagpaiso. Ngam nakasadsadot ka mo't. Manjak, doray gaburandak ti sang aribo a babae. Jak tulat na mga asawa. Anya? Kakaisuna, bagik lang ti pampanunotag. Malaksid no iso ti mangbiyag kanyak. Tamabalay. Anya? Apay nga da ka dito'y balay, mayay. Kuya. Awan. Umaya ka lang agis tambuay. Kaya ko. Nagado pag-istambayam nita. Ngam mapaya dito'y pay. Siya kamat. Umayak nga ron mat makaya si istorya kaniyam. Yeah. Ay, kaya ko. Awan ka diya nga talaga ti plano mga sawa? Awan, masaduta ka mga asawa. Ay, sus. Mapmapanan ti tawan ta. Jak nga rod kaya at masadutak. Ay di naksulisugan, mayay. Tamok nga da pa nagkursunadam kanyak. Ha? Nabayagan nga muk day ta. High school tayo pa ilay day, amo ko nakrasnak. Eh, Pasensya ka na. Taawan plano ka mga asawa. Tawan ipakan ko, itagbalin na pamilya. kat, pili am nga men diya nagagat nga asawa ah. Diya babay nga mangpakan kaniyam. Ha? Hehe, kasta kaya ko nagagatak. Anya? Ay na, pumanaw ka man si kamayay. Saan man natilay bagbagam? Pumanaw ka, tay turog ko man pay. O sige, ngamne, lagi-lagi pamtaimbagak niya. Kaya ko, Karatigit mo day ta, amay. Ipadlaw na launay nga gusto kanya. Nabayag mo kidding nga muk day ta. Sa bagay, nagagay ni mayay. Nalaing pa nga agarado nga oray babae. Kaya mabaklay na ti may sa asako abagas. Matiwan nakpay. San mo abak na? Saan pa yan napintas? Nung napintas lang na ita, patulak siguro. Nagagit lang, Mike. Milyonis na. Tayo kumamilyonarya at imang sirpat kanyak ta talaga patulak. Kiko, pumanaw ang dading mo dito'y balay. Kat, ayayaban da ka mga wawiriti na uding anak da. Anya? Kita sino nga itikadwak dito yung balay no pumanaw kayo matay. Nitatang mo ah. Nitatanglangan natin sumurot kada ading. Ay na, sana mabalin. Tamumot nga karkarpintero ni tatang mo. Apay, sweldoan na kayo aya. Saan? Kaya't kula tulungan di adim, taka simut. Sana makatrabaho, no awan mga wawiriti basit nga anak na. Anya mo tikas to biyagay. Awan pa'y kabalay nga agluto may. Anya man hindi pagmurmuryutan dita. Sika, kikaw. Awan pa'y agluto iti makan. Ay kat agluto ka. Nabanbanno ka naggapoy ti trabaho. Siyak pa'y lati paglutuan. Sinalbag ki diti kastoy. Doore awan mang mangan. Ay kat makamu ka. Kano siyak, nanganakaon. Pinakandak nagiti amaw. Anya? Ay kat no agluto ka, mangan ka. Angam no agsadot-sadot ka. Akit mabisinan ka. Makapasuron mo ti kastoy. Ikataman ti kasta nga ugaling kikaw. Si kalangarunin tawa nararamidan na dito'y balay. Maturog mangan na trabaho. Ngam si kapala ta daganas na nga gungit-ungay. Bibiyang timiter. Ne, nagalas kiti kasta pa nagsungsung batman. Iswapin manaw di adaym. Takasta ti ugalim. Hagbaliw kan kikaw. Tano di ka pala hagbaliw. Hamangan no pati siya. Pumanawak mo tayo dito'y balay. Tatang. Kaya ko, kaya't mo tekan kanan. Ha? Ne, nangalaam, mayay. Linutok, kaya't mo. Ha? Ay, uwi na. Apag isaw, mabisbisinak una yan. Sige, mangan ka nga raw dun. Apay, di ka pa nangan. Saan nga raw? Tawan mo agluto. Anya? Mayay. Talaga ka di kayatnak? Ha? Kaya't nga? Kayatnak krasnak. Dumagampay lang Kayat mo nga gasawa ta. Luklok ko anak samat. Sungbatam ti saludsud ko Kayat mo nga gasawa ta. Katuan Apay, kaya't na kayamat. Kitwanin na. No, talaga kayatnak. Hey? Basta'y pasigurado ma. Hindi nak to pagtrabahoin, wag asawatan. Ha? Ipakpakaw na akon, mayay. Gwapo
Sa dutak. Kayat nak, nga oras sa dutak. Ada mate, ibagbagada nga. Panagbalbaliw, di agbaliw kanto. Ay, saan? Jak to agbaliw. Tatalaga kastuyan ti panakay tao, may. Ha? No kayat nang agbaling nga asawa, kayat kamay. Basta di nakpagtrabaho na, sika ti agtrabaho para iti pagbiag ta. Mayat ka? Ha? Ay, sige. Kaya ko? Ay sos, mayay. Sa dot di anak kau. Ang mga nagbabawi kantaw. Saan, tata? Siyak di makaamo. Basta ag-asawa kamin. Ha? Ala ket sapay ko mga road. Tamanusam di anak kau. Uwan, ay sos, siyak di makaamo ko nakmat. Isurok nga agtrabaho. Isurok nga agluto. Agdalos, aglaba kan aminan. Ay na. Saan pa isuro day jay? Natangkain ti ulo na. Ay na, siyak di makaamo ko nakmat. Kano daduma, napudot ti ulo na. Basit laban agadi na magustuhan, talagang agungay. Ay, katgagangay na. Ay, mabainak mayay. Sa bali nga na talaga ti ugali ni Kiko. Ay na, saan kayo nga madanagan? Siyak te, mang pabaliw ka ni Keko. Promise! Kat, anyat pagkasaran nyo nga ay, katawang matarakan mababoy, Kiko. At da baboy da mayait, nanang. Umanay siguro ti talo at dadakkel a baboy. Di ka lagbain. Imbis sa sikat gastos para iti kasaryo. Amo da mo nga wan baboy ko. Mawatan damit Kat, naimbagman ta kinayat na kanibayit. Kat amo na matasadot ka. Iso ka nung arod trabaho para itibuklin mi a pamilya. Ay na, agbalbaliw kang aminan. Aggagagat kan. Mga sawa kan. Gamkas tampay laang. Sa anak ko mga asawa mo't kahit no saan aga po kada kayaw. Anya? Panaw-panawan da mga amin dito'y balay. Awan agluto iti kanag. Iso ang mga asawa ko na. Tapnod damang serbi kanyak. Nagkarin ni mayait nanang. Nga agnam ayak taw iti sidong na. Anya? Keko, darling. Umaya ka mga nanta. Nakaidya sa rakun. Kan inakak pa yan iti inapuji a platom. Kan intimplaan ka pa yan iti kapem. Nasayat mayait. Kiss ko man nga root keko asawak. Di ka man kis-akis kanyak mayait. Ha? Kat ag-asawa tamatan. Uray pa'y. Sana ka komportable. Di naksamat ngamin kaya-kayat. Di nakay-ayatan. Imbagak ayang amin ngay ayating ka. Awan mo timbagbaga ka. Aray ko. Nagsakit mo tanda kasta nga pa nagsasaom kanya. Iso nga inasawa ka. Tapnod da mga sikaso kanyak. Day talaan. Awanan ti sa bali pa arason. Mayait. Aniya? Masapol atong palim ti karim kanyak. Mayait. Adinak pagtrabahuan. Kitsika ti manggay para iti pagbiag ta. Kundi ta kanayunin tagkaid da. Ta sa anak ka komportable. Once a month, mabalbalin pa eh. Ngumno day tayo nal daw. Ay awan, manjak. Hoy, Keko! Agrehan ka man! Hoy, Keko! Apayaya may. Nakasapsapa pa lang. Disturbo ka may. Bumangong kahit tatay ang kagluto! Anya, pagluto na. Naglaing kan. Trabaho kaya na ito. Mangan, maturog lat trabaho nito'y balay. Sana ya? Di data! Saan tan? Anya? Sige, bumangong kahit tan! Manay po tagta, si Kante agluto, agdalos, aginaw, aglabakan namin ang nga trabaho ito'y balay. Anya? Ay, agtal na ka man. Kahit no trabaho mo na ito. Surwam ti agtrabaho! Ulbod ka gayam. Kung na madinak pagtrabaho. Makaumante ka sa nga ugalin!
Kadinakbog kawa na! Ops! Ha? Sinipaw mo ti saka kapang kugtar ko kumaking ka? Anay ka? Di mo tiritiran ti saka ka? Anay may tagsakit. Trabaho ka, wano saan? Kolak dito sa kamno di ka sumungbat iti usta. Wait. Agtrabaho ako, mayait. Sige, bumangon ka karoditan. Anya kamutin. Bumangon ka itan kuna! Anay ko, hindi mo bandagan ti tiyan ko, nagsakit, mayait. Bumangon ka karoditan natin kagtrabaho. Darasam! Huwag, mayait, mapanakon. Napigpig sa nga adayo ni Mayet ngam siyak manang biyanang. Taada pa'y tay na minsan anaga pa kami, kat inakupnak nga impala daw, iso ang nagbutengak kenkwana. Kunak asinaak ngam surutan nakmat iti balay may no panawak, kat dinaksardengan ariribukan. Iso ang nagdan na kami manen, kat napilitan na ka nagtrabaho, tadanugan nakmat, nujak tong palen ti kayat na. Kat ita dua kami ngagtrab-trabaho kat nasursurok matlaang nga inayat, aging gaanadaan kami iti dua nga anak. Alakastan, to'y pagayam mo, Kiko. Makaisamak mo dito'y kapadasam, pagayam Kiko. Siguro, nawan ni Mayet, mangan maturog pailat ko amin si balayaw itanya. Di mo impangag lagi ti dadakkel mo. Ngam ni mo lagayam mayet ti mamagbaliw kan ka. Nala, itultuloy mo ti panagbalbaliw mo pagayam Kiko. Bueno, papagayam di tan tinagpatinggan, ti pakasaritaan, ni pagayam Kiko. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! In your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo. Amin. Manang Biyanan! Naimbag nga orasyo papagayam, ti pakasaritaan nga intay drama itakat nagapo ka ni pagayam tayo naglingad, itinagan abugan. Kasto iti kunhana, dir manang biyanang, sana ka kontento iti inted ti apo alangak, pasaray ag selpitiak, no ag sarmingak. Tatunggal ag sarmingak, malpay ti abagak, tap apalak, dagiti nakapimpintas, ti rupada akarubak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ne, asino nga ta dyan si mardang alugan ita karuba? Asino ti sirsilipom nita, Bogan? Ay, dyan si mangpat dita karuba Big-bigak nga rod no, asino diyata? Ha? Ne, apay di mo mailasing? Kat no ni Ustang. Ustang nga! Imposible Katnopadpadak nga nang isit ni Ustang. Nagpudaw matdatangay. Kat pimo daw siguro ang nagbakasyon na. Bugan! Dagol! Umay kayo mga alay tinatangay insang put ko. Ha? Padawatan kayo. Ne, laso namat nga agpaiso. Kunak to magkingga. Inta ka nung mga halay tinatan. Umay kayo na! Bueno, Ustang! Umay kami! Ala, umay kan Bogan. Kakaiso na libre. Ay, sige man nga ruta damagak man no. Apa nga nagpudaw matanjero pa na. Ay na, agyaman kami itimpadawat mo na nateng, Ustang. Awanan yaman na dagol. Intad damala kanyak dagiti jinapanak. Isa padawatan kayo mata. Sige, diagul. Iawid mo diya tanatang ta. Makaistorya akman pa ka ni Ustang. Sige nga Rod. Ala, salamat Ustang. Panawang kayo pa'y. Sige. Ay, Ustang. Apa ang api mo daw diya taro pam? Nagpulbos kan sa matete na puskol. Ha? Saan?
Mangpapudaw ayamo ti pulbos, kat saan mat, bugan. Nan, ari kapak man di atarupam. Ne, ay na. Mayang pespa di atarupam. Ano tayo nararamid mo? Agpadatamat nga nang isitero pa na ide. Nagusarak iti rejuvenating set, bugan. Ha? Anya nga data, pagukis iti rupa. Agukis tarupam, taikatan na tidaan ako dil mo. Isu nga uming pistarupam. Ha? Siyak man mat nga rod. Kayat ko data ostang, adamat extract dito ibugan. Kayat mo? Alaamon tay may sa, tagumatang ako niti sa bali. Ay, sige man nga rod, padasak man mat. Kayat ko ti pumudaw, tauray sa anak nga napintas. Basta napudaw ti rupak. Sige, gata nga konta isurom no, kasano ti aramid. Sagmamanungay day ta, bugan. Pepte, dagul. Anya? Nagnginamot tayo. Dagitakit tigat gatanga mo. Imbis a bagas ti gatangam. Ay na, tatala ang mat. Kayat ko mat te pumudaw Kayat ko nga pumudaw te rupak. Ta makatulong nga mang papintas kaniyak. Uray sa anak nga napintas, no napudawak, makatulong nga mang papintas kanyak diyatoy. Apay aya kundi papintas ka pa ilang. Kit addak lang arudin nga asawa. Addak mit anangayatkin ka, bugan. Kat uray apay dagiti lang aya babalasang te. Adakar bangan nang agpapentas. Apay bawal nga agpapentas ti adi asawa na. Saan sayang nga rod ti kwarta nga igatgatang mo iti kakasta. Imbis nga igatang mo iti naima sa sidain ta. Dagitakit ting kagatangan eh. Ay na, uray sa anak nga agsidya iti naimasan. Basta napudawak. Pagbigyan na kadidagol. Tadtala ang madyatoy. Ostang, umayak man. Bugan, sumrek ka Ay, saanan, umayak ko lang damagan no apay nga naapgas diato rupak. Kan ngay meset matan, talaga akas tay ti damo, bugan. Ngam no kalpasan ti makalawas, mayatun tarupam. Aya, ni, mangrugin nga agukis. No maikat amin day taukis na, flawless kanton, bugan. Aya! Sige man nga rod, ano sak, uray nagsaniit, ano sak ladta. O sige, talaga akastan no kayat mo ti pumintas, bugan. Tiis ganda ako nada. Ay na! Thank you, Lord. Ay na, thank you nga talaga. Nay, anyat pakaragsakam dita sa iti sarmeng bugan. Uray ka lag, tipat-tipat dita. Kataam ka di dato rupak dagol. Kay menesan nagpudawan. Kay, anya ita? Napintas akmat gayam no napudawak. Ha? Dato lang agong kote problemak. Plat lang araw dan timbangan pa lang. Kat nakaparang ti duwa nga abot na. No adadugong ko kat makit kita nga permete o nagna. Kit anya nga rod nga kasta nga rod tin nakaiparaswaam. Kit kinayat kamutlat ta, nga ore kasta ti agong mo bakay. Ay gumatang akpay ti maysa nga. Sit niya lakay. Ay na, saanan. Sayang ti kwarta. Gumatang ta pa iti bagas kinabunaw. Awan pa'y kanantay baboy tan. May salangan. Napudaw lang nga rod tarupa mon. Kat isarunok dato tangad ko ata saan mat nga agpada. Nangisit dato tangad ko kat napudaw dato hiropak. Ay na, saanin ang masapol. Awanin kwarta ta. Sumapol kay ti paggatang mo no ipilit mo. Tando siya, di kan ikan, tamasayang lang ti kwarta. Anya? Di sige, inakagbiro kay ti kwarta. Diyata lang aya. Agpagapas kayo, tatang. Way, nanakaw. Apayaya. Purdian diak man ta. Kailangak ngamin ti kwarta. Ha? Ay, kitmo na. Ngam diyo iparehas ti purdiak kadagi jadi dumaa. Nangat nga to ti purdiak ta, anak diak. Anya? Agdoble ti purdiak niya, tatang. Kailangak ngamin nga talaga ti kwarta. Pangusaram iti kwarta aya, bugan. Basta, adaga tangak. Awan ngamin kwarta kun, iso nga purdian diak. Kat doble ti purdiak.
Uray tad talang tatang. Mangrugin nga ag-okis di ato tangad ko. Ay na, maipatas tonte kolor na ito'y ropak. Kasla natural ton nga pudaw ko dato ita. Agpadanton nga napudaw ti ropakan tangad ko. Ay, siguro, no ensap sa pakte nagpapudaw edi balasangak. Saan nga ni Dagol tinasawak? Ado siguro tinag-aram kanyak edi. Ado kumaati pagpiliyak. Nemat lang nga may Dagol tinag-aram kanyak. Iso nga kapilitan nga iso tinaklon ko. Kamaamok mat nga men iti diato nga pagpapintas. Ada pa siguro nag-aram kanyak nga profesional. Nay, bugan. Anya ti sirip-siripom di ta kilikilim. Nangisit nga ro diato kilik-kilik. Kasla ugiyang ti kangisit na. Nay, matan kit anya nga rod nga eh. Nagngisit lang nga ro din kat adu pa ti dut-dut na. Masikuranak. Napudaw dato ropak. Napudawan dato tangad ko. Ngam dato kilik-kilik kasla ugiyang. Di mo ko na ay napapudawam man ay. Katuan ko maa. Ha? Uray ta da matigatang ko. Anya? Ay, agtal na ka man, bugan. Sana tilar aramidam. Anya nga na ita. Agpababamot din ti pagpapudawam. Baka dumanon pa'y day ta aging ga iti dapan. Kat depende ano, kasano. Apay ay papudawam pa'y lata kilikilim. Kit nakalamang may. Saan mo't ang makita? Awan ata sa anak nga agsansando. Iso nga nakalamang dato kilik-kilik. Kaya't kung arod nga papudawan tapno. Makabado akmat iti slaveless. Anya? Ay, makantigatangam. Uray sa anak amang mangan, basta mapagbigyak ti kaya ti buagik. Pagbigyan na ka di. Uray talang, lakay. Promise. Madto ti pordiya man nagluto kung naglaba, bugan. Ay na, agiya manak na napansang. Ay, kurang pa dito yung igatang ko iti pagpapudaw ko. Ay, nanapansang. Narugit matandagit ako kom. Kaya't mo tadalo sak. Ay, amo maya tagdalo city ko bugan. Kat amok naglaka na napansang. Sige mga raud. Awang mga min tagdaldalo city ko dito lugar tayo. Ay, sige, nanapansang. Ura indiak niya tayo nakalaan niya pagdalos iti koko. Agsubliak nga diagus. Apay, amom ay tagdalos iti kuko, bugan. Katamok mat. Kadno siyak timang daldalos ita kukum. Kanura ito kuko. Wen ang sinsinan mo't adalos ti pampamayam. Sinsinan nga. Nagmayat to pay. Sige, inakon tayo supati tangdian ko nga agdalos iti kuko. Sige nga raw, tayong kanto mo makichindan. Makitsindya nga. Usarak di tangdian ko. Ada te pangigitangak. Anya? Napentasan diyata kukum na napansang. Ada pa yan kayo text na. Ay na, medyo nasakit tingron ko Ay, gagangay na, damdamom sa manan nga maikatingron na. Wan madkiday, madanagan naklaan ta baka lumtagngay. Saan na napansang? Dahil titangdan mo. Tangdan mo ng kukukanyak, bugan. Ay na, thank you nga talaga na napansang. Ay, kas ano nga ta diatoy, kurang pa lang matikwartak. Duwa ko mga set nga pagpapudaw tigatangak nga kurang pa lang mat. Ay sus, lampong kamatan ensan. Uwang nga raw kasinsin bukan. Diyan ngamin masangon, ti mapanagpapukis. Tado mo ti trabaho. Sa apay nagadayo mo ngamin ti pagpapukisan di tayo. Katsya ko na timang pukes kasinsen. Ha? Agtal na ka mamainsan. Ang mumayamit agpukis man. Katuan mat, han ko lang ay pakpakat. Tadyak masango idi. Ngamtad ta masango kun. Sigurado ka? Wan kasinsen. Pukisan na mga rotinsan. Sige, ngam ada bayad na Ay katuan na. Sige, pukisan na nga raw insan. Apay nga kinalbong mo ito yung ulo ko insan. Ay una yan.
Ay, kahit ak nga may dataro pam kat medyo triangle nga dataro pam. Ay, oh. Katan mo nga bagay dyan bagam nga po kes. Mas bagbagay mo gayam te kalbo. Ta dakal dia tamatam. Anya? Mayat Mat bagbagay mo te kalbo. Nagdelos nga kay tan. Birenet. Ay, una yan. Ang, nyapay ngay. Wanan Aklo naglatan Unay mo takinalbo na mo taninsan. Itan mo kahit din dya bayad mo. Ta ada pang usarak. Derasam ta ada pa papanak. Itata na papudaw montaropam. Tengay, ken kilikilim. Anya man ti sumarunaw, papudawan, bugan. Ay, sar-sar mi nga rod tad tayo dya piyang at kokat na nga iset mat gayam. Ha? Tadtala nga masarmi nga ko. Iso nga tadtala nga makitak. Pero may matgayam te nga iset na. Kanada pa'y bubaset nga kasla ka muro na. Kit, di mo ko na, pati taubod mo, kit pagukisan. Kat no kasapulan nga kasta akat aramidak adagul. Anya? Ay, unay kamitin, bugan. Tila mapampanunot mo, aramidan. Bay-bayan man na kita, bubay. Ngurin ng isi ditan Tanalingdan mo. Sanak nga rodmat nga komportable. No ba ang keng tepudaw ko? Napudaw te rupak ngam nang iset matipeng-peng te ubat ko. Madmadi Sino ay ati pangipakpakitam? Tapi masapol na papudawom na kita. Imbis nga igatang mo iti masida. Ay, ang tal na ka man matdiagul. Sao ka nga, sao? Kwartak matigat-gatang ko. Agdaw-dawatak ayakan niya, may tigat-gatang ko iti pagpapudaw ko kat saan mat. Wen ang saan mo ngaron nga importante ti pangigas-gastusam. Importante, tapag saya atak nga asawam datoy. Wow! Napudaw di asawa ni Diagul. Kunadan to, des, kanto matlang te maidayaw. Anya? Jack matmak, kay tati gus-gusak ito piyang-piyang te ubat ko. Nagrigat mat nga sarmengan. Diagul! Ayan mo! Dak dito silay. Nakailadak. Kapayaya. Diagul! Ay, tulungan nakman! Nay, apay dahi tangay surang. Magmagna ka, nakababata sapin mo. Makapaduli ang matngarod nga gus-gusan di ato piyang-piyang te ubat ko. Si kaman ti mga gus-gus ito nar nga pagpaokes. Ay, sinalbag ka. Siyakpay ka ti paggusgusam iti kastan. Apay nga minaya pati taping-ping ti ubod mo kat pagukisan. Pangro pala ang maday ta. Sige kit din, sumanaw ka pa lang nga. Diyak nga ron makita. Sige, rugya mo nga gus-gusan. Ay na, ang mga Madim, uno kayat mo. Ibagam no madim, tani komparem nga ingguti pang pagusgusak. Kayat mo. Anya? Ay, sana. Anya, gapungan ni paring gungay. Nangarot. Hala, agpugi kang. Oh, ay, dagol. Dagol, agre ang kaman. Dagol. Ay, apay Nagsakit ti piyang-piyang ti ubat ko. Nagsaniit. Diyak makadata. Nabanog ako nga sikig. Nagsakit. Apay, ano? Diyak mo, kaslada matsugat na. Nga mabutang nga mangti, tataba kadakal ti sugat na. Katagkapsutak no makakitak iti sugat. Anya? Nan, kita agman. Kita mo na, diyatan eh. Ha? Ay, sos. Naglabasit, mate. Kan kaslalimtag. Kan, apay akasta. Kasladaring-ring nga namutay. Apa yang ngaya? Nasakit aya. Wen nga rod, perme di sakit na. Nagsanay dagol. Ay, sos. Baka tayo ikabkabel mo pagukis itirupa na ita. Aniya? Ay, tilan to mga minar. Aramidang. Alarjin sa amat yung upit mo na yay. Nga ta? Ay, kasano nga yan sa payawan kwartak? Agpa-check up ako, ma. Ay, mala. Tagdiskitara kiti pagpadoktor mo. Ya, mga minar. Aramida mo na ya. Nangag mo timbaga ti doktor. Diyos tao, di ko nak. Di pumpunas mo pagpapunaw ti makagapaw. No apay alimtag taubot mo. Ay, tangiwat mo mata. Dinakpay bayanan matidtoy. Nag-ado ti tao nga agdangdangag kasta ti ibagbagam. Kitagpay sumang amin.
Apay nga may napati ubit kit gusgusa mi ti pagpaukis. Dagol. Naga daw, tinresita ti doktor at tumaram nga agas. Gastos lang, dar aramidam. Pasensya ka na, Dagol. Pasensya kan nga. Bugan! Ay na, pasensya ka na. Naging ka dito yung klinik kat umay kasingiran. Ha? Ha? Imbagada nga nga daka dito eh. Siyak nga minang tirangrangan dagiti paggatgatangan tayo ti pagpapudaw. Bayada mo ti utang mo tani, ung tandakon. Sa nga pulo aset di utang mo. Ay, sa payawang pay kwarta ko ustang tani. Gumatangak pa iti agas ko. Ha? Pasensya kan nostang awan pa'y maitid may. Tanay, pagpaagas ni Bugan. Wan angam siyak mat nga ro tirangrangan dan. Bayadan takpay mat nga umon Kat apay nga ron nga agungat ka. Kat basol mo mat no apay nga nagpadoktorak. Peke nasamat nga men laklakom. Tapay nga nag-impeksyon ti piyang-piyang ti ubat ko. Anya? Nagkuna nga min napatiping-ping ti ubat mo kat gusgusa mi ti pagpapudaw? Para rupa lang day chay. Sana para ubat. Ha? Mala, rumwar tayo nito. Kababay. Datayon ti sangkakita dagiti tattaw. Basta bayada mo ti utang mo, Bugan. Awan ti adu arason. Nagdiskitar kami iti pinagbayan may kan ni Ustang. Nakaungat matasawak kanya kat binalagan na kadya kun ulitan ti inaramid ko. Mababainak iti asawak, isa nagtungpalak kan kuana. Kat ita, gaputay sardan kon tararamatak, nagsumblin ti sigod, akinangisit ti rupak, kat kaslakim marupay kit din, tanagpe kasakon. Ang binaybay aklatan, alakastan, ti pagayam mo, Bugan. Pagayam Bugan, nutilan to mga minararamidem. Ultimo dagita saan kumarumbang ngay kami ti kakasta. Mapan mo pulpulagidan. Isa pag nakmamday ta Bueno, papagayam, di taan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Bugan, dito'y darama tayo. Manang Biyana! And your nose parity script ni Jenna Almoite. Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyana! Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon tayo basa kani drama itakit nagapo kani pagayam tayo ang naglingad itinagan abak ka. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Biyanang, may saa ka single mom. Inam dagiti anak ko nga magduduma dagiti amada. Tano masikugan nak tagbali na nubyok, itarayan nak. Sana ka madididigra, iso di manon iti inam dagiti anak ko. Siyak ngamin tay babae adda kursunada ka lalaki, jak malapdan ti bagek nga gipakita iti motibo. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Dayjay manan ti kaanakan da tatag Walberto kanana Lolita. Madama manan ti panagkape na iti paraangan da. Ay na, nagtaura talaga day ta lalaki. Ay, agkanta akman iti napigsa. Tapno mapansin nak dito ayan ko. Oh, babe, isang ngiti mo lang. Tejay, kimitan. Umisamak. Ay, pigsa pa ito agkanta. Oh, babe, isang ngiti mo lang. Makarangang may. Nisus, imo nagmatan. Baklan sa mo day ta lalaki. Manhid. Sana makadlaw. Ay na, pasensya mo day ta karuba Benson. Talaga kastana. Ada nga minamampang na. Basta da makita na lalaki kurso na daan na. Agpapansin nukwa. Anya? Nabayaga, namadmadlaw kong ag kurso na dakan kaday ta babae.
Ngamjak lagtagtagari ka. Ha? Nay, kita mabinsaon ka na kan. Taamangan numabaniitan na ka. Hmm? Saan te? Pagan anok kumamo dahi ta babae nga eh. Papansin na babae. Ay, uray siya ka. Jak kayat day tabak ka para kang ka, bensaon. Wakwakira ta babae. Tarawi, manakiapa pa day ta. Madlaw mo taman nakiapa, ante. Pagkunam ngay mahit ka na kan. Basta, madlaw-law na iti panagsasauna. Kun tigtignay na. Kaya nagisay di bibig kang gugo na ako na mabin sound. Ha? Maday ta ka manon, Gualberto lakay. Igaraw mo mantikin na laing mo nga guyawan. Sa anak nga guyoyaw, ibagbagak lang tagpaisaw. Kat, apay, gaputan ang isit ti bibig kan gugot na, manakiapan. Katuan bait, Apay nga ni kabagis ko, nangisit mo ti bibig kang gugo na, agraman tenged na nangisit, nung nakasingsingpot mat. Naulimag ka na parabaw. Isadi mo pagpapadaan ti tao, Gualberto, kundi ka guyaw, tamaday. Dayjay, rimwar manan jay pugi alalaki. Aha, ag short panak. Ay, aday ta, rumarak manan. Agkantaak manan. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. Ah, ay, kimita manan. Ag-stretching man. Ha? Ag-exercise ak diti paraangan. Ikayang-kayang ko. Hindi, chay. Kita-kitaan na ko. Ay na, imposible asan ang matinagtirik na kanyak. Napudaw mo ti legs ko. Kandakil mo ti patong ko. Nene, imo nagmanan. Nagluho day ta lalaki. Pangagaman. Ay na! Ado talaga itandag iti bakling! Awan serbiti kinatarda ta bakling da mga main! Oh, bakling! Imposible, di pala mangrik na iti kasta nga imbagak may. Tuy puso ka na ikala. ay na, kumananta manan day ta babaeng. Ay, pagsasawaksan. Ay, di ka labay-bay andita. Nakita naman nga minan ni Benson nga kapkapidita paraangan. Isa ako mananta manan. Agin wawalis manan iti paraangan da. Nga urewan mo tirugay. Sa pa'y kumananta. Kagpapansin nga rumat. Baybayan blaka day. Makapasuron magngaro da dangdanggan kan kitkitain. Di pa lang amin makiasawa. Tapos saan nagpapansin dita. Nagadumot ng tinagbalin anubyo na. Mawam mo nagbayag aka relasyon na. Kasanwa seryoso da. Kat garatigit bait. Ala, mangantay kidin tagaw akon. Sana tila pakasiksikuram dita. Ha? Naadik kan sa iti kape Pogs. Ha? Ne, saan apogs tinagan ko, manang? Anya manang mat. Agkatawunan tan sa laang, manang ko ng kanya. Ha? Bakarilya tinagan ko, ngambak ka ti palayaw ko, Pogs. Ha? Saan apogs tinagan ko? Apay, di mo kayat? Di mo ayat ti kayat asawon ti Pogs. Kat no pogi, shortcut na ti Pogs. Di mo kayat ti mawagan iti Pogs? Ha? Puro akapit-akap-kapim ang. Ay, ada creamer ko dito, kayat mo? Ha? Ay, saan nga cream-creamer? Puro akapiti kayat ko. Ah, tinapay, kayat mo? Ada tinapay di tabalay, May. Ay, saan? Itid mo kay din kadagiti anak mo. Tapno adda kanenda. Ay na, naumadan iti tinapay. Ay, urayan nakatay nakalaan di tinapay di tabalay. Ay, saan ay? Sumre kang mitin nita balay da antik ang uncle ko. Sige. Ay, grabe. Suplado. Ay, bakling kan sa mga agpaisaw. Anyat ko nam. Ay, bakling ka, kunak.
Lima na bakling! Diyak amukin ka. Ala, saan lata mo ta makarik na? Sana ka mapukawan ni tinamnama. Asaraklat taray ta lalaki. Ta sigurado asyak tumutla ang tibagsak na. Main love to mo la kanyak day ta. Ay, Saus. Apay, itulog mo nga raw, nga awagan na ka iti baklang. Ha? Ay, Saus. No siyak ti sika, ikak iti pagnakman na, binsaon. Kahit anya ko mati aramida nga Uncle. Papispesa ka, no siyak ti awagan na iti baklang. Anya? Awan madaksanak ano kasta taramidag, Uncle. No, idarom na nga Kadsang woman, no, darom na ka. Di ibaga babasol na. Isubatin mo na ako na ma. Ha? Nadlaw na siguro, saan mo apagananaw? Iso baklang kunanakin kaan. Maditikas diya nga aramidin na. Baybay ako, Uncle. Diyak kayat atutupan. Ta babae da jay. Wala, kayat mo nga raw na kanayon nga awagan na kay ti baklang. Sana, Uncle. Nukas na ka raw, ikam iti pagnakman na. Ay, no siyak ti kaskasta na. Ang mga no maipugad ka. Uncle. Wain, binsaon. Maipugad ko ano siyak. Diyak lakayat ti mawawagan iti baklang. Agisalsalapay itibado na dita paraangan da day ta Benson. Kampay ide. Awagak ni insan ko. Ala, tay cellphone ko. Pangagak man day ta alalaki. Tapno mangrik na ki day. Tay. Hello, insan! Kumusta, insan? Day, jay. Timalyaw man nandito ayan ko. Ay na, insan! Anyat serbita kinatar mo ngay nagbakli-bakling kamat. Awan aglaklakay ka iti o nagtisapin mo no di ka mga sawa. Ay na, insan! Numarik nam lakid da kayat nakati babae gammatamon. Di ka gindidi. Tapno di da kawagan iti bakling. Ha? Madlaw adang-danggan na dagiti ibagbagak. Ay, panggagaklata. Awang nga ron na insan. Talaga bakling ka. Ada magaya magkursonada kan ka babae. Gammatamon Di ka kapoy-kapoy insan. Ulita kasinsen Nay, Jeski. Nagluko mo na ito yan. Nagring matan. Sino ayaman na ito yung mawawag? Kimita ni Bensonan. Nadlaw na sa mga scripted tararamida ko. Jeski. Nana Lolita. Apay, ada puliyo abakla? Ha? Nay, nagkuna. Awang bak ka. Kwa, nadamag ko laang, nana. Di mat, da kayo ti akin kaanakan ka ni Benson? Wan, apayaya. Kwa, kasla ngamin di na amo ti agaram. Nasurok sa amo ta 30 ti taon nan. Nga maaping awan asawa na. Wano, uray nobya na lakuma, awan. Ay kat, saan na pa siguro, tsimpu baka. Wan ada ka din nagbalin a nobya na iti? Ay, yak ka mo at adyak mo damdamagan day takang kuana. Ay, sus! Talaga abakla no awang pinagbalin a nobya na. Ay, sayang tiki na tar na nana. Apay, talaga nga tanga agbaakan? Ay, adyak ka mo Kano kasta ti kaya na, kada kang kuana Narigat no pilitan ba mga asawa no di na magkayat. Ay sus, ipagayo kiti ta mga asawa. Sayang ti kinatar na. Kan, ibagayo asaanan nga umadayo. Mangpililatan iti arman na kadagiti kaaruban na ditoy. Tapno saanin nga umadayo. Kan, ibagayo atay ada experience na ti arman na nana. Tano puro abalasang, ay, awan lukwandan tulaang. Ibagayo atay balo, wano tay single mom ti arman na. Ure ado ti anak na, basta nawaya na. Ta sigurado, nadungo a babae no kasjay. Ay, nadan na kam jay ka anak akbak ka. Patsag nga mo dan tararamidin na. Iso tagpili ti asawaan na, saan ada kamay. Anya? Narigat no pakibyangan may ultimo love life na. Akat panang isakit nga ron mat.
Kaanakan nyo nga rod, di isuro yung itirumbang aramidan na. Unay kayon aya, ibagayaw tatay single ma'am termon na. Ta sigurado ang naragsakto ti love life na. At data, nakabalabala ko ni titwalya. Kampay idi, mapanak makidigos di tayanda Benson. Kampay idi, awanda numme. Imposible asan ang masulisog day ta Benson iti kasto nga itsurak. Timing ak ti iruruar da na Lolita ken Tata Gualberto. Agmay-may sa ni Benson di tabalay ta. Ay, magpanakon. Ne, Hello, Benson. Nakitak mo't arim mordanti kan uncle mo. Napananda ka di? aday na tindaran da akasar. Kasta aya. Mabalinti umay makidigos, Benson. Ha? Ne, apay dito ti pagdigusam nga eh. Ay, kwa. Awan nga mindanumi. Iso mabalin ka diti umay makidigos? Ha? Sige. Sumrag ka, baka. Benson, nalpasa ko na nagdigos. Pakikawit mo man to'y brak, jakmat magawatan. Ha? Ay sos, yaramid mo to ni balayaw, baka. Alamot tan Benson. Apay, dako sayamot ti agikawit iti bramot. Sa anak mo nga asawa. Jay anak mo ton ti mangikaw iti dayta. Ala, pumanaw kan, baka. Bakla kagayang magpaiso, Benson. Anya? Bakla ka niya. Aminin! Sana pud no dayta, baka. Podno! Bakla ka. Bakla, Nito. bakla. Hoy, baka. Di nakpagsawa ni tikasta. Tamangan nun niya pati maramid ko kin ka. Bakla. Nita, kayat mo ta panagnagakin ka sa anak ka bakla? Sige mga ron, panagnagaman o talaga matlasaan ka bakla? Sige man, bakla. Nita. Bakla. Inagkanak, Benson. O anya, baliksum ka di pati bakla? Ekwa. Ay, bakla. Da ito'y paringarod. Inagkanak manan. O anya, bakla ko ng pala kanyak. Naminduan nga nagkan ka, baka. Ekwa. Jay. Bakla. Di ka pa'y lamap na kitinaramid ko kin ka? May bakla. Umay ka man lang. Umay ka. Apin nga guyudan nakmatan. Papanantangay. Mapantay ti silid. Darasam, tapan nagkakasana ka bakla. Ay, sige man nga rod. Panagnagaman nga rod, Benson. Bakla. Tata Gualberto, umayak man. Ha? Nay, hapay. Anyat masapol mau baka. Kwa, adda ibagami kan ni Benson kada kayo kan ni Nana Lolita. Ha? Ibagayo nga. Kwa, agsasango tayo pa nga upat atap no, nalawlawag ti saritaan. Ha? Sige. Umunag ka. Baka. Rumwara ko, tayo nakagtrabaho, antay. Nay, kadan sama ka no pagsasaritaan tayo kadabak ka. Umay kabihitan na ka anakan. Da kayo latan tag sa sarita, antay. Tamaladawak iti trabaho. Apayaya, hanya nga minti bagayo kan ni baka. Dua kayo kanong mga daybagana. Diyak mo ay ti dayta babay. Iso lang ti day bagana. Di nakiramraman dita. Sige antay, tayo nakaon. Datayo latan dag sa sarita. Tanay, nagdardaras mo tapi manaw ni Binsaon. At dapay ngamin trabaho na. Ay, saklatan ati mang ibaga iti daytoy. Kanya ngamin day taya. Baka. Kwa, adan nagkinaawatan mi ken ni Benson. Ket, ada pa yan napasama kiti nagbaitan mi. Anya? Ay,
Nainlab nga minunay ti kaanakan nyo kanya. Amo na nga danin ng mga anak ko. Kat babasit dapay. Ang agpilit matlat ta. Kaya't nakano nga asawaan. Isa nailawan kami. Anya, Ha? pudno ka di dayta nga ibagbagam si ka, baka. Ala, tata. Apay, di kay mamati kanya kaya. Kat no pinilit nak ni Benson ama kinaikan kwa na. Anya, Ha? Sige ta kasarita min tumampay ni Benson baka. Palutputan mi man di ka nakak. O di sige. Baka atapan nyo nga agar-arami dakiti istorya. Angam saan? Kat no kayat nyo ti ebidensya, adaygam ko a video mi. anya. Wine, antay, angkal, aklonag, adda na pasamak iti nagbaitan may. Saan aga po iti ayat? No dikit ga po iti suron ko kinkwana. Kanayon na ngamin nga ibaga baklaak. Anya? Apay ngay naramid mo ti kasta, Benson. Ala, di mon pabasulan ta ka anakam, bakay. Basol ni baka. Kanayon na mga nga ibaga bakla ni Binsaon. Di napunwanan to'y ka anakam. Uwin, angkal, pudno day ta. Ay, agad kasano daytan. Kasarmat ti bagbaganan. Sabi ada video nga impakita na kada kami. Ha, wain Binsaon. Abay, di mo amaw ang nagbidyo ni baka. Ni, saan, angkal? Anya? Pagtalikod ang tinapasama kiti nagbautan ta, Benson? Di nakikasar? Apay ko mga ikasar ka. Kit saan ka mga ayatain baka? Apay nga rod nga ta napasama ka data. Pamanagnak nga ayatan na. Ay saan? Pinanagnagakla nga sana ka bakla. Iso nga inaramid ko tikas jay. Anya? Nukas na nga rod. Iwaras ko ti video ta. Sige. Iwaras mo lang. Takitahag no, sino ti may babay. Okay lang kanya. Total, lalaki ak. Ayos lang. Anya? Benso, nagkasarta nga minan. Nagasawa ta, agnaad kan di ta balay mi. Saan ka na makipagnanad di ti balay daan ti ka ng kalmo? Lading itag baka. Ngum saan ka nga rod akayat. Di ka di makawawat. Benson, Ala, agawid ka. Di naktaktakan. Tagawid ak iti lugar may. agbakasyon ka? Saan? Umakarak iti pagtrabaho ak iti lugar may. Umayak nga rod sumurutak. Ha? Urenya't mapaspasamak. Sumurutak kan ka, Benson. Apay asinurod nak dito'y terminal. Di matimbaga ka sumurutak kan ka. Pinanawam dagiti anak mo? Nagturod ka mo tinanang panaw ka dagiti anak mo? Adda dya kasinsin ko ng iba tsak kadakwada. Basta sumurutak kan ka, Benson. Ala. Agtugaw ka nga rin dito'y bas. Tindak gumatang iti kanantang agbiyahe. Talaga? Ikuyog na? Kitan niya pa ngay. Uwi na. Mala. Urayan nak dito'y Di ka pumampanaw dito'y. Tapno saan tamawanan iti pagtugawan. Rabiin. Awan mo ni Benson. Kunana mapanlag umatang iti kanan mi. Ngamawan mo awanan ba inday dya lalaki? Linukunak. Langsot. Hintarayan naksamatan. Sa nga pulo nga orasan ti panagururay ko dito'y terminal. Ngamawan matan. Apay ngay. Benson! Nagsangsangitak ta intarayan nakmeten ni Benson. Nagawidak analpay ta abagak ket ditana mirisko ti bindut ko. Ing karigatak nga ron ngayon liwliwag ti amin. Katita, dagiti latanan nako ti pangibukbuk-bukak iti atensyon ko. Alakastan ti pagayam mo. Baka. Nala pagayam baka, pagadalam dayta, amom ton numaminsan. No adan tumanan kurso na dam maalalaki, amom ton, dagiti limitasyon mo anya.
di kag dardarasudos. Ulitek, pagadalam amin dagita, ang nagdaldalanam. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, di pa kasaritaan, ni pagayam bakka. Dito'y darama tayo. Manang Biyanang! In your nose para iti script ni Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, kan Diyos ti agngina kada kayo. Amen.